Aduh, Pok. Ini ibarat kue, kue molen sama kue cucur. Maksudnya? Yang satu pulen, yang satu hancur. Apa lu bilang? Lu kata apa? Lu bilang Pok, jangan main silat. Waduh, waduh, waduh. Pok, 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 jangan, pok, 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 pok. Ya, jangan, jangan, Pok, jangan, pok, jangan. Maksudnya bukan begitu, pok. Bilangin, bilangin apa? Bilangin, bilangin. Motor gua, motor gua. Kenapa lu yang ribet sih? Risak motor gua. Bikin salah urat Jangan, motor. jangan. Si Mande jauh. Pok, maksudnya begini, pok. Motor kesayangan gua banyak nih. Waduh, bangunin. Lu mah encok kayak kagak bodo amat. Motor gua enggak. Aduh. Aduh, waduh, pada ya. Pok, pok. Terlembuk dah. Siapa yang ketawain gue, noh? Hah? Waduh. Waduh, berapa ini tuh anak? Waduh, ya. Waduh, Perang dunia ketujuh nih. Hah? Lu ngetawain gue? Lu ngetawain gue ya? Hah? Ngetawain gue? Wah. Bener-bener lu ya. Bangun. Sini lu. Waduh, waduh, pok. Aduh, ampun dah. Lu ngapain main-main kesini? Hah? Pasti lu nganterin kue lagi kan? Udah gue kata, lu kagak boleh main di rumah Sintong. Ngapain lu main di rumah Sintong? Hah? Emang salah mau berbuat baik sama orang lain? Berbuat baik sama orang lain gua kagak apa-apa. Tapi jangan sama Entong sama emaknya. Kebiasaan. Pasti habis ngasih kue gue kan. Dia itu biasa makan pepes encu sama peda. Ini nih, biar encok. Astagfirullahaladzim. Pok, jangan mentang-mentang ayah orang susah ya. Timbang beli kue doang, ayah sering kok beliin Adul sama Topan kue. Semua orang juga tahu lu susah. Baru beli kue gopean aja bangga lu. Aduh, aduh, Itu juga bulukan. Ma, udah aja marah-marah. Udah, kebiasaan. Ntar lidah dia nyandu makan makanan gue, masakan gue, kebiasaan tuman. Boleh lah. Minta lagi, minta lagi. Welcome to my bra. Boleh lah. Aduh, aduh, Pok. Ini ibarat kue, kue molen sama kue cucur. Maksudnya? Yang satu pulen, yang satu hancur. Apa lu bilang? Lu kata apa? Lu bilang Pok, jangan main silat. Waduh, waduh, waduh. Pok, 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 jangan, pok, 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 pok. Ya, jangan, jangan, Pok, jangan, pok. Motor saya. Maksudnya bukan begitu, pok. Bilangin, bilangin apa? Bilangin, bilangin. Motor gua, motor gua. Kenapa lu yang ribet sih? Risak motor gua. Bikin salah urat Jangan, motor. jangan. Si Mande jauh. Pok, maksudnya begini, pok. Bilangin, bilangin. Iya. Bilangin, Iya, bilangin. iya. Maksudnya begini, Apa- Pok. apa sih dia? Maksudnya antara Molan sama Cucur. Yang satu pulen. Yang satu lagi. Yang satu Mas. Wah, itu baru bener. Begitu dong ayang bebek. Udah gue jalan dulu ya. Ayo, cepet. Udah, ngapain? Maksudnya hancur kan? Ya begitu dah. Heran gua sama lu, Peh. Hah? Lu kok kagak ngerti-ngerti sih kalau mak bilangin? Lu mak sekolahin dari lu masih jentik ya. Dari TK, SD, SMP, sampai sekarang kuliah. Masa lu gak bisa bedain kalau Sintong itu anak maling? Aduh, Ma, jentik-jentik emang IP nyamuk. Udah, ama, bosen ngomongin kayak begitu mulu. Malu tau diliatin orang-orang dari tadi. Biarin sengaja. Kalau Sintong itu anak maling. Lu kagak ngerti banget. Assalamualaikum Mami Lela. Salam. Mami. Apa ini? Gara-gara entong nih pasti nih. Apa lagi? Kalau bukan anak maling. Waduh, Peh, lu udah dibilangin jangan deket-deket sama entong. Dia tuh buaya. Udah punya pacar dia tuh. Udah deh. Mana ada juga perempuan mau sama lelaki belangsak. Ma, ngomongin jangan kayak begitu. Ah. Udah, ayo. Gua kagak percaya sama lo. Ayo, Iya, Ma, iya, bentar. buruan. Aduh. Ntar lu kabur lagi lu. Bilangin kagak percaya. Udah dibilangin, entong aja ini kejar. Memet yang Gara-gara lu juga nih garanya nih. Gua kata juga apa ngerti dibilangin sih. Aduh. Apa lagi nih motor? Lu dorong-dorong sih. Motor sama yang punya sama-sama nyusahin. Ah, ini gara-gara semelahoy. Semelahoy siapa sih? Masa lu kagak tahu Semelahoy siapa? Itu truk molen. Semelahoy truk molen. Siapa sih? Masih nggak tahu juga. Tahu juga. Nih, gua dantai nih. Pecel lele, pecel lele. Lelenya jumbo. Pecel lele, pecel lele. Empangnya butek. Beneran dong. Siapa sih? Lela. Wah, kalau ngomong hati-hati. Jangan sembarangan ya kalau ngomong ya. Laporin nih. Bocah, emang apa lu? Hah? Wah, nggak kenal ya. Ini Memet nih, calon menantunya. Welcome to my bride. Iya. Wah, kalau begitu cocok. Cocok. Selamat, cocok. Selamat. Selamat ya. Setuju nih berarti. Iya. Wih, mantep ya. Iya dong. Kalau gitu Memet minta tolong. Ini gini nih Bang kasusnya Bang. Si Entong nih bang, selalu aja yang dikejar-kejar sama Ipe. Memet dianggurin begini. Padahal Memet is always for Ipe, selalu ada. Eh, Met, asal lu tau aja ya, Met ya. Jelas kalah lu sama si Entong. Lu bukan levelnya. Weh, hati-hati lagi. Memet gak suka dibanding-bandingin sama Entong. Motor lebih keren, baju lebih keren, segalanya punya. Iya. Iya emang beda lah antara entong sama gentong ya. Enggak. Maksudnya begini, gue cuma mau ngasih tahu sama lu nih ya. Kalau lu mau menaklukkan perempuan, gua ada triknya. Weh, boleh tuh bang. Gimana bang caranya bang? Jelasin. Lu yang ngomong kalau gue yang jelasin. Ah, gue demuk lu. Lu kan aspri gue, Aspri. asisten prihatin. Oh. Eh, Met, pokoknya di depan si Ipe, lu in sing, in song, seng, asbes, paku, behel. Maksudnya lu bernyanyi di depan kekasih pujaan hati lu. Cocok. Nyanyi lagu. Nyanyi. Oh, iya juga ya bang. Tapi lagu apa yang bagus? Pecel lele, pecel lele. Lelenya jumbo, Pecel lele, pecel lele. empangnya butek. Itu. Itu lagu ya? Iya. Beneran? Bisa nggak? Pecel lele, pecel lele. Lelenya jumbo. Pecel lele, pecel lele. Lelenya butek. Oh iya udah. Beneran itu ya? Bener. Salam dulu dong. Iya. Oh, oke nih langsung ke pujaan hati dah. Iya udah buruan. Iya. Tuh motor tuh sama bengkaknya ke lu. Assalamualaikum. Bang Samin, Bang Samin. Malam mengkilap, Bang Samin, Bang Samin. Pecel lele, pecel lele. Bismillahirrahmanirrahim. Ikutin mak ya. A. A. Ba. Ba. Ta. Ta. Sa. Sa. Pan. Kenapa nggak diikutin? Kok mukanya kesel gitu? Nggak baik, Opan kan lagi ngaji, ya? Topan nggak mau ngaji, Mak. Kenapa? Topan masih kepikiran ya? Uang sekolah sama uang rekreasi. Iya, Mak. Topan tenang aja. Insya Allah emak sama Bang Entong bakal nyiapin duit sekolahan sama uang rekreasi ya. Udah, jangan ngambek-ngambek. Topan, Topan sabar ya. Ini Bang Entong menarik supaya nyari duitnya Topan, duit sekolah sama duit rekreasi. Ya? Mak, Entong narik dulu ya, Mak. Tong, kaki lo kan masih sakit. Udah besok aja ngojeknya ya. Mak khawatir. Gak apa-apa, Mak. Doain Entong aja ya, Mak. Hati-hati ya, jangan lupa sholat ya. Iya, Mak. Pan. Dul. Salim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah siap? Oke. Udah siap? Semangat ya. Ikutin irama gua. Oke? Oke, Met. Siap. Ipe? Pecel lele, lelenya dumbo. Pecel lele, empangnya butek. Pecel lele, lelenya dumbo. Pecel lele, empangnya butek. Pecel lele, Siapa sih itu di luar? Malam-malam berisik banget. Gak tahu dari tadi lagi nyanyi udah lama. Palingan juga si Entong. Pengen ngerayu elu sok-sok romantik ala-ala film India. Gak mungkin Entong ama. Mana mungkin si Entong alay. Rasa. Domba pecel lele. Memet. Apa disiram sih, Memet? Lagian lu ngapain malam-malam nyanyi-nyanyi pecel lele? Hah? Lele bobo lah, air butek lah. Lagunya Bang Salim. Memet yang disiram diomelin. Lagu Bang Salim? Iya. Waduh. Udah. Lu nyanyi lagi, kagak apa-apa. Ayo nyanyi lagi. Aduh, mak, apaan sih ya? Kagak mau, udah basah begini pegang gitar. Memet cabut dulu. Iya, Met. Met. Emang enak malam-malam mandi. Rasain lo. Barangan ngatain gua lele dumbo air butek. Muka lo butek.